W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Святая неділя, звичайно, сьогодні бачуємо у Євангелії і знову про Ісуса Христа, але так само, як Він кличе нас, щоб ми пішли за Ним, щоб оставили справи сучасного світу, щоб звертали увагу більше на те, що нам допоможе дойти до цели нашого покликання, чи до святості, бо ця святость подарована кожному з нас. Ісус Христос не тільки що користається з нашої свободи, але сьогодні так трошки хоче цю нашу вольність порушити. Сам виходить у човен нашого життя, щоб допомогти нам наловити шмат рибов. А шмат рибов – це шмат грошей, а шмат грошей – це шмат радості. І так далі можна було б сказати. Але так само, як за шмат грошей, це і шмат турботов. Бо треба думати, на що їх видати. Дети вам, а женщинам-то проще, мужикам тем более, положить в карман, за банк, занесуть, все будет взрастать. Эту и святую мшу справую в интенции Пану Богу ведомо и перепросим Пану Богу за всех захли, как мы могли с чистым сердцем скласть эту найсвятейшую окляву. Споглядаюся Богу всемогутному. И вам, братья и сестры, что зграшил я бедный, думкою, словом, вчинком и занятами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейших, завсёды Пану молю, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, даете нам до життя вечного.
Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Глорія, і в серці твоєму. Глорія, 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 і в серці твоєму. Глорія, Глорія. Лишення Богу, а на землі славу людям доброї волі. Кланяємося тобі, благословляємося тобі. Кланяємося тобі, прославляємося тобі. Дякуємо тобі, Царю великої крові твоєї. Марі Божа, Млада небесний, Божа Отче всемогутній, Пане Сине одинородный Иису Христе, Иису Христе, Глория, и на сердце твоем, Глория, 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 и на сердце твоем, Глория, Глория. Но не может ангел Божий смиряется, які вечно собі проти свету, смилуйся над нами. Які вечно собі проти свету, прими молитвы наши. Які сидишь наружайся, смилуйся над нами. Но только ты святый, только ты наш Бог, только ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым Твоего Отца. Аминь. Аминь. Глория, и в сердце твоем. Глория, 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 и в сердце твоем. Глория, Глория. Молимся. Боже добрый Ojcze, chowaj zawsiody сябью Твоих верных, которая нас Твоей отвлекай, Богу надею мы складая для небесную ласку, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою жили и владали в едности Духа Святого, Бог разум всем, яки вечный. Читайте книги пророка Исаия. И вот смерть короля Озия павшего пана, який сидел на высоком и вознесенном троне, а концы его шаты наполняли святыми. Серафимы стояли над ним, кожный из них мягко шесть крылом. Они усмехали один до одного, кажучи: Святый, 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 Он могутся. Вся земля полная хвалы Его. И захистались вышаки дверей от этого голосу, и дом наполнился дымом. И сказал я: горе мне, бо я загину, потому что я человек с нечистыми устами, и живу я сирот людей с нечистыми устами. А лучше мои бачили владара, пана могутся. Тогда подлетел до меня один Серафима, а в руце его был раскаленный уголь, який он крещами взял за хлябника. И он доконулся им до уснов моих и сказал: «Вось, доконулся это до уснов твоих, и прибрано беззаконие твое от тебе, и откупленный грех твой.
почув голос пана, який сказав: «Кого мне послать? Кто пойдет для нас?» Сказав я: «Ось я, пошли мене». Это Слово Божие. Перед анёлами спевают напевание. Перед анёлами спевают напевание. Славлю Тебе всім моїм серцем, но почути слови вуста мої. Перед анёлами спеваю Тебе, кланяюсь перед святой Твоей святыне. Перед анёлами спеваю напевание. И славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. Мой день горит Тебе, как веку, Ты пошел мне, поверить шуму с моей души. Перед анёлами спеваю напевание. Прославить Тебе, Пане, все короли земли, коли почуют словы Твои вкусно, и будут шлики Пана опевать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спеваю напевание. Твоя правиця рятує мене, Пану всю зробить за мене. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ Твоих не покидай. Перед анёлами спеваю напевание. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, я передал вам то, что я сам принял, что Христос помер за наши грехи по Божьему Писанию, что Он был похован и воскрес на третий день по Божьему Писанию, и что з'явився Кипр, а потом 12. Хотя з'явився большим 500 братам одночасово, больше из яких жили до гэтых, а некоторые спочили. Потом з'явився Якубу, потом всем апостолам. Позднее за всех з'явився и мне, як недоношенному плоду. Тому тия мы так проповедуем, а вы так поверили. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Идите за мной, каже Пан, и я зроблю вас ловцами людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z Wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божыя, а ён стаяў каля возера Генезарет. І убачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў,
які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўну. Калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіну, а вы закіньце сеткі вашыя для улову». Сымон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на тваё слова закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі, і ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта убачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за улову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Забыдэя, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сімону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христе. Так як сказаў на ўступе да святой імшы, сёння мы пачулі пра Езуса і пра рыбу. Сколькі яны рыбы налавілі, хто памятае? Сколькі кілаграм? Сеткі рваліся. Сколькі чаўноў напоўнілі? Два, сапраўды, два чаўны аж былі так напоўненыя моцна, што ішлі пад воду аж. На тыя часы рыба – гэта вялікі прыбытак быў для тых людзей. Вялікая маёмасць. Два поўныя чаўны – гэта шмат вялікіх грошаў. Паглядзіце, на слова Езуса Христа на пачатак Пётр не верыць, што можна злавіць рыбу. Чаму? Бо Пётр лічыць сябе вялікім рыбаком. Езус гаворыць: «Закінь сетку». А Пётр гаворыць: «Я замучаны. Цэлую ноч працаваў». Хто б з вас цэлую ноч працаваў, потом хтосьці прыйшоў і сказаў: «Ну яшчэ штось трэба зрабіць». О, не, дайце спакой. Я цяпер павінен адпачыць, бо я цэлую ноч працаваў, а яшчэ няма такога ахвоты, каб рабіць што. Чаму? Бо нічога не злавіў. Каб чалавек што-небудзь цэлую ноч рабіў і зрабіў, было бы добра. Напрыклад, хтосьці з вас сеў, уключыў камп'ютар і цэлую ноч гуляў, каб прайсці якую-небудзь гульню. І не прайшоў. І што, якая ваша рэакцыя? Цэлы замучаны, ноч сарваў, тут трэба ў школу ісці. Тут бацькі крычаць, што ты не праспаў. Столькі цяжкасцяў. Сымон Пётр таксама, толькі што ён там камп'ютараў не было. Ён у рыбкі гуляў пад вадою. Таксама хацеў захапаць гэтых рыбаў. Трэба было сплачваць даўгі, якія ён меў, а не было з чаго сплачваць. Вялікае нешчасце, гэта яго таксама турбуе, думае, што цяпер будзе, што ў мяне забяруць гэтыя чаўны, забяруць чаўны, то не буду иметь за што лавіць. І, наконец, гэтае слово Езуса Христа, які гаворыць: «Закіньце вашыя сеткі». А Пётр гаворыць: «Я рыбак, я знаю, што ў дзень рыбы не бяруць». Чаму? Бо гэтыя сеткі мелі такія грузікі. І калі яны падалі, калі было ясна, калі побачила гэтыя грузікі, яна гэтую сетку адплывала. Якая рыба хацела запутацца, рыба ўжо і не такая дурная. Так, Алексей, ён знаецца трохі на рыбалцы, трэба было пытаць. Ён ездзіць на прафесіянальную рыбалку, трэба было вызваць Алексей, задаць, як гэтая самая рыба можа ўзяцца на крючок 10 разоў. Так бярэцца, бо яна галодная. Так яе там адурманілі, як неаднакротна і нас могуць адурманіць у сучасным свеце. Прадстаўце, калісьці я быў з Алексеем на прафесіянальнай рыбалцы, тут яшчэ былі прыхажалі некаторыя. Я здзіўляўся. Рыба супер прыгожая, але оттуда браць нельзя, лепей не есці. Лепей у гэтай вадзе не плаваць.
Да что это за рыба такая, как мы ее съедим? В этой воде нельзя плавать, ты что, будем, а нет, только у желудок себе укладывать, вот те проблемы, какая стене. Петр ловил добрую рыбу с чистого озера Генезарет, как мы почули. На этом озере были разные типы рыбов, про это говорить не будем. Але найважнейшее то, что Петр почув словы Иисуса Христа, який говорить, что закинь сетку и вытянешь. Чему Петр почув? Коли добре будем разважать эту Евангелию, доведаемся, что Петр на початок, коли ее слово почули, не слухая Иисуса Христа. Его Иисус Христос не интересует. Народ иде за Иисусом Христом, тиснется так, что Иисус Христос вымушен утекать у човень, у лодку. Все в эту лодку, я тут научаю. А Петра это наука не интересует. Петра только одно, что вот целую ночь гулял компьютер и выиграл. Ночь сорвал и ничего не сделал. Мне один человек так само сказал, что шмация поставил, а тут не вышло. А тут еще представьте, зранец такие, муж сидел целую ночь, выиграл какую-нибудь программу у компьютера, а она не вошла. Столько я стягивал, столько я там пробовал заинсталлировать, и она не вошла. Из раницы в стае не вышла. И жонка еще приходит и пытает, я вышла, а не вышла. А жонка скажет, я ж тебе говорила, что не выйдет. И пошел бы спать без мужа. То же самое и Петр. То же самое и Петр, такой сам способ. Более-менее, это несчастье отшел. Великое несчастье. Али почул слово. Певне, это слово зашло Петру в уши. Петр ранее уже знал Иисуса Христа, поставил его в идентитет, бо был у доме Петра. Был поводле Євангелія, яку ви сьогодні прочитали. Петр ранее был, Иисус был ранее в доме Петра. И там оздоровил тещу. Але Петру этого было мало. Петр так 10 думал только про свои турботы и клопоты. Але коли почув это слово, дякуючи слову, вытянул шмат рыбов. У 20 столетии, у 80-х годах в Америке не было еще телебачення так званого религийного якости. Была там сестра Анджела. Сестра Анджела имела у кишени $200. За дозволом своих настоятельниц постановила, что за эти $200 открыла первая студию телевидения альбо видео религии. Был я там на подворку гараж стоял. У этом гараже я накупила найпростейшую камеру, яку можно было купить. Приглашала у этот гараж людей разных и разбавляла на тему религии, на тему Пана Бога. Задавала разные питания, запрошала разных людей. Потом эти кассеты видео, вы вполне не памятаете видеокассеты, за вас уже не было, за вас только диски, может быть, что помните. А за нас мы памятаем, что такое видеокассеты, и отрывать того счастья, какое было. Эти видеокассеты она раздавала потом задармо, как кто-то тебе глядеть и познавать Пана Бога. Дякуючи этому, что она размовляла с шмат людьми, так само писала книжечку маленькую. И эту книжечку написала. И когда поглядела, что ситуация вельми тяжко развивается, понимаете, ни копейки уже не осталось. У такой ситуации, когда была без 0 центов имела, а можно сказать, нават амаль зашла у долги, постановила укленчить и помолиться до Пана Бога. И сказала так: Пане Езу, эту справу, якую я тут распочала, коли угодно, можешь ее благословить. Можешь мне допомогти, коли она має допомагати людям познавать Пана Бога. Бо люди в сучасному світі менш ходять у костюм, але більше глядять телебачення. Сьогодні вже більше користують з інтернету. І сестра говорить, а коли це не угодно тобі, Пане Боже, то можеш эту мою справу, яку я розпочала, розвалити, как я ведала, что дякуючи этому не здобуду ни одной души у неба. И после этой молитвы сердцем не минуло несколько дней, когда ей позвонил один мужчина. Говорит, сестра, нашел я номер телефона до сестры. И звоню с вдячностью. Бо эта книжка, маленькая книжечка о вере, которую сестра выдала,
и она трапила у руки моего сына. Мой сын был неверующим человеком, и он здесь отошел от Бога. Мы в семье вельми практикующие и верующие, и нам это перешкоджало. Але дякуючи этой книжице, сын, когда прочитал, пришел до меня и сказал: «Тата, покажи мне дорогу, як знайти Христа. Покажи мне дорогу, як войти в костел. Тата, научи мне молитву». И батька говорит: «Звоню, как сестре подяковать. Что сестра хочет, как я сестре что-нибудь дам, допомог якийсь способ». А сестра так жартовливо сказала: «А так где-то не хапая 600 тысяч долларов, как я заложила в свое телебачение». Оказалось, что на другой стороне трубки человек звонил, который был миллиардером. И не миллиарды. На наступный день привез сестре несколько фуров розного спrzętu телебачення, розные видеокамеры, инструменты, які потрібні, все, щоб оборудовать перше телебачення релігійне. І в такий спосіб розпочалася діяльність і трансляція про Єсуса. У годі 1987 сестра постановила, що треба трансмітувати про Ісуса Христа не тільки у день, але так само круглые сутки. И выступила от сегодняшнего дня, сказала так: «Розпочинаємо трансляцію телепрограммы религийной 24 годины у сутки, 7 дней у неделю. Закончим трансляцию под конец света. А нам еще вам трансмитируем конец света, а затем закроем наше телебачение». Браты и сестры, не ведаете, что это телебачение ВТН триває по сьогоднішній день. Сестра вже не живе. У то самое время біскупи там закладають радіотрансляцію і мають на це кожний місяць 4000 доларів, але вже це розвалилося. Довго воно не тривало. В тим самому часі так само там один мільярдер відкриває телебачення, в яке укладує великі мільйони доларів на науку, щоб це все було пригоже. Людей kształtuje, це телебачення так само по некільких годах розвалюється. Але це телебачення, яке було заложено за 200 доларів, триває по сьогоднішній день. І прийшли колись до її репортери і запитали: «Сестра, що з'являється сукцесом того, що триває телебачення?» Сестра сказала: «Ведаете, що то, що ми не маємо грошей. А мы не маем грошей постоянно. А если не маем постоянно грошей, то мы постоянно молимся. Потому что мы грошей не маем, а треба якось прожить. И дякуючи этой молитве, это телебачення буде тривати аж до скончання віков. Чим є молитва і чим є Слово Божие, яке нам Бог дає, як не життям вічним. І сьогодні таке слово отримав Петр. Поглядите, і дякуючи этому слову, вытягивая з мора великие гроши. Але что он потом почув? Коли Иисус Христос сказал: «Пойди за мною», и он это все оставил наперед и пошел за Иисусом Христом. Просим, как и мы, умели принять это Божье Слово и, дякуючи Ему, возрастать в забралой радости. Веру Владимира Бога, Отца Всемогущего. Всякобачного ім'я бачного і уродиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого і розлучення веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сидит праворуч Отца, и знов прийде у хвалі, судить живих і померлих,
и его володарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походит, якому разом зайцом и сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророков. Верую в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Adoramy nadziei wieczne na życia, uświęcił nasze modlitwy domowe, які pragnie szczęścia усіх людей. Дай Święty Kościół, aby on obwieszczał ludziom nadzieję zbawienia Ciebie prosił. Wysłuchaj nas, Panie. За тих, хто керує народами, aby вони клопотилися об справедливому спокої і згоді у своїх державах Тебе просив. Wysłuchaj nas, Panie. За молодь, яка удільничає у лекціях по релігії, щоб вони використали можливість ліпше познати Христа, Тебе просив. Wysłuchaj nas, Panie. За детей, компаньоны, охотники, оберегали их от усякой небезпеки, Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. За нас тут собранных, как бы распознали в Божьем Слове шлях, дабы решение наших штотённых проблем, Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. Просим Тебя, Пане, выслухай молитвы и просьбы и учени, как мы умели принять Твою допомогу и дяковать Тебе, брат Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как молю вашу яхвяну, принял Бог, Отец, всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офяру зуб Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от самого на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, Ты спалил хлеб и вино, которыми потребляем наше земное житие, учени, которые стали для нас сакраментом и дали житие вечное, раз Христа Пана нашего. Pan z Wami, I z Duchem Twoim u Bożu serce, wznosим ich do Pana, dziękuję Panu Bogu naszemu. godna weta i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы, Ojcze Всемогутний, Wieczny Boże, праз Христа, Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю руку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы обвящаем Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан всемогутний, небо і земля, повні хвали, Хосанна на вершині, Хосанна на вершині. Благословенный тот, кто приходит во имя Пана. Хосанна, Хосанна, Хосанна на вершине, Хосанна на вершине.
Zaprawdy Boża Ty święty, krywica wszelakej świętości, Temu jedności z усім Kościołem, w pierwszy dzień tygodnia, jak Jezus Chrystus u Was krowy послал на апостолов Духа Świętego, wraz Chrysta prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. A święcimy Te dary, rastою Ducha Twojego, aby oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom karty. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, które za Was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom karty. Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za Was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Oczyszczają śmierć Twою, Panie Jezu, wyznają Twojego woskresenia i czekają Twojego Chrystowania. Wspominając śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molim Ciebie, abyś nas, przymając ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał uwadno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejony po всем świecie udoskonalał w любови, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj, tak samo про братов и сестер наших, які опаснули надії на воскрешення, i prosi, kto łasce Twojej, aby szedł z tego światu i dozwól im uważać światło oblicze Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad усіmi nami, jak my zasłużyli udziału życiu wiecznym w jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, błogosławionym Ojcem Bronisławem i всіми świętymi, jakie z prawdziwego podawali się Tobie, jak w zimie my chwalili i prosławiali Ciebie wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boża Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wся Waszana i chwała, wraz u siebie i wieczny ja. Modlę się do Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas, a do всякого zła, daj łaskawa supokój dni naszych, даромажи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи прийща Збавcy нашего Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą,
а дарить его с упокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. С упокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак с упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа.
Miłosierny Boże, Ty dozwalasz nam spożywać codziennie chleb eucharystyczny i pić z одного kielicha. Prosimy Ciebie, dopomoży nam także, как мы з'єднані у Христі з радістю служили справі збавлення всього світу. Раз Христа Пана нашого.
10 лютого в понедельник успоминаем святую схолястику Панну. 11 лютого во второк успоминаем святейшей Панны Марии из Люрда. Сусветний день хворых. Подчас святых имшаў отбудется намашчэнне хворых. 14 лютого в пятницу свято святого Кирилла мниха и Метода бискупа, опекунов Европы, так само успомин святого Валентина бискупа и мученика. 15 лютого у субботу вспоминаем благословленного Михаила Сапочка, святара, образ якого находится тут с моей правой стороны, с вашей левой стороны, який був сповідником святої сестри Фаустини. Наступна третя неділя, так звана неділя інвестиційна. Ахвяри складені цілком предназначаються на будову, за які я щиро дякую. У нашей парафии тривають пасторские отведины семьям, czyli колядки. Записываться можно у закристии. Кожный день у нашей каплицы триває адорация Пана Иисуса в Наисвятейшем Сакраменте с 14 до 19. Уже сегодня нагадываем, что реколлекции великопостные в нашей парафии отбудутся с 7 по 9 соковика. Духовные практикования проведет ксёндз Александр Жарнасек. Так само на сторонце католик Бай з'явилася за охвотой, для чого так само вас заохвочую, до конкурса библійного. Коли ласка, можна там запознаться. Вельми коротко про его скажу. 3 категории. Одна категория детей от 7 до 11 годов, другая от 12 до 17 и третья категория дорослых от 18 аж до самой доски гробовой, я говорю. Можно удзельнічаць, так что кожны можа попытаць свае знаёмасці Святого Писания. Пададзены таксама тут 4 урыўкі, вельмі кароткія, паводле якіх будуць пытанні, czyli Матфея, 26 раздзел и 28 аж 20 верша, Марка, 14 раздзела до 16 и таксама 20 верш, и Луки, 22 верша, а 22 раздзела до 24 конца 24 раздзела, а так само Яна, евангелисты, 13 раздела до 21 аж 25 верш. Можно гэтыя больш падрабязнай інфармацыі знайсці на сторонце католик Бай, а так само зарегистрироваться. И так само у нас у парафии зарегистрироваться, потому что треба будет на пожатых провести так званую нашу парафиальную категорию. Первый отбор отбудется это парафиальный, и он тут предназначенный на зараз скажу вам 29-30 соковика. Тогда мы проведем первый наш отбор, затем другим отбудется деканальный 5 и 6 костричника, красовика, православия ласка. И финал отбудется у диацезии 26 красовика, які запланированы. Так что захочу, как взять удел, почитать Святое Писание, а так само попробовать свои махчимости на код Святого Писания. Поглядим, может кто-нибудь выиграет, а может я проиграю. Треба ж на все приготовиться, треба уметь принять и поражку, и зwycięstwo, и договорить. Так что захвачиваю вас да, удел в этом конкурсе библейным. На сторонце католик Бай написано докладно. Вот такой значок там видите. Я вам шанівного. Дякую за ахвяраванне на будову, за супольную індивідуальную молитву, за спевую правду літургічную, за прибирание каплицы, так само тем, кто дежурил. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імянінні, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за веру з нагоды хросту і бацькоў і хростных, за ўсіх тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, за добрадзею ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама в новых добрадзеях, доручаючи кожного з нас опеці Маті Божої, Твоєї обороні отдаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и эту всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Пана хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, содержальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай,
Сыну Своему нас отдавай. Ну, jeszcze tak udokładnie czytać trzeba było Święte Pisanie, to ostatnie tłumaczenie Nowego Zapowiedzu, jaka była wydana w 2017 roku, taka krasna Nowy Zapowiedź. Powodle jego будете учать спонтанно, так там dokładnie napisano. Прийміть Боже благословення, добре, що ви юшно приходите в нашій парафії, тривають так само катехетичні занятки для тих, хто не відає. Дякую сестри Анні, яка їх веде, яка посвячає свій час. Захочуємо, щоб ваші діти розвивалися так само не тільки інтелектуально, але так само і духовно. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь в пекло шатана и інших злых духов, які нас будуть душною по світі. Амінь. Бога вечером прославляют, Сыне, Бога вкусность давали рабы. Бога вечером прославляют,